anda ara neṭṭef amkan-nneɣ di tmurt-a. Nesɛa amkan-nneɣ am nekkni, am widak i d-iruḥen deg tmura nnayeḍ. Ad d-iban ṣṣut-nneɣ, ad d-iban ṣṣut-nneɣ gar leǧnas, ad d-yali yisem-nneɣ. Tfuk, tfuk ay yessetma, aytma, ifuk ususem. Ifuk fell-aɣ ususem, ilaq awal-nneɣ ad d-ibin. Ilaq awal-nneɣ s wazal-is, ad yesɛu lqedr-is gar medden. Ces assises vont poser les fondations d'une organisation démocratique, rassembleuse, ouverte à toutes et à tous les Kabyles du Canada. Tous les Kabyles, toutes les Kabyles du Canada sont les bienvenus de cette organisation, c'est leur organisation. Je déclare ouverts les travaux des assises du Congrès des Kabyles du Canada. Afud igerrzen. Azul fell-akent, azul fell-awen. Bienvenue à nos invités. Ass-agi d ass annect-ilat, d ass yesɛan azal meqqren ɣur-neɣ arkulli i yemlalen dagi. Kini n wid i yecban, d ass ɛzizen fell-i, acḥal aya kan nxeddem kter useggas aya. Ass-agi ttmenniɣ ad neffeɣ s ugraw-agi ara ibedden, ara ijemɛen cceml n Leqbayel arkulli. C'est le grand jour. C'est le grand jour. Ay atmaten, a tiyessetmatin, ay ilmeẓyen, a tilmeẓyin. Mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, soyez les bienvenus. Ass-agi d tameɣra. This is our party. C'est le jour de notre fête. Aqbayli ma yesres lsas, ad yerr tameɣra, ad d-iɛreḍ wid iḥemmel. Ass-agi ad nsers lsas i CKC, Congrès des Kabyles du Canada, tadukli n Yeqbayliyen n Lkanada, neɛreḍ-iken-id, axaṭer nḥemmel-iken. Ilaq ad nelmed amek ara neqqar gar-aneɣ nemḥemmal. Et tayri neɣ aḥemmel n wass-agi, awufan ad idum génération après génération. Ula d nekkni akken ma nella dagi, ass-agi d tameɣra-nneɣ. D tameɣra-nneɣ, neɛreḍ iman-nneɣ, neɛreḍ leḥbab. Acu kan, tella tmeɣra tayeḍ ass-agi. Ass-agi d tameɣra n tyemmatin. Ɣur-wet ad as-tettum. Tiyemmatin, d nitenti i d-issawḍen taqbaylit ar wanda tella ass-agi, d nitenti ad aɣ-tt-id-yefkan. Ay irgazen, xemmemet kan ciṭ, ama ar tjiddatin-nwen, ama ar tyemmatin-nwen, ama ar tyemmatin n warraw-nwen, amek i sselḥayent taqbaylit, amek i sselḥayent l'identité kabyle. Ad ḍelbeɣ i tilawin-agi akk yellan dagi, ama d tayemmat, ama d tayemmat n wass-a, ama d tayemmat uzekka, ad beddent, ad tent-nwali tura akkagi. Mesdames, s'il vous plaît, levez-vous. Nous avons compris que pour être grand, il faut arrêter de se voir petit. I wakken ad nimɣur, ur ilaq ara ad nwali iman-nneɣ d imecṭaḥ. Appartenez à toutes les organisations que vous voulez. Sachez que le jour où vous n'êtes plus utile dans ces organisations, elles vous oublieront, qu'elles soient professionnelles ou autres. Mi teffɣem seg uxeddim akk nettu. Il y a une seule, une seule qui ne vous oubliera jamais. C'est celle que vous avez héritée de vos ancêtres. Taqbaylit. taqbaylit est sévère. Si vous la reniez, elle vous rejettera. C'est la seule condition. C'est la seule. Autrement, vous pouvez appartenir à toutes les organisations. Vous pouvez appartenir à toutes les religions. Vous pouvez appartenir à tous les groupes politiques. Si vous êtes conscient que taqbaylit est la base, les autres vous reconnaîtront, les vôtres vous reconnaîtront. Atmaten-nwen, atmaten-nneɣ, d tiyessetmatin-nneɣ, ad aɣ-d-walin. Ad aɣ-d-walin s wayen swayes i neddukkel, mačči s wayen swayes nefreq. I wid i d aɣ-iqqaren Iqbayliyen ur zmiren ara ad dduklen. Aqbayli mi yuli d gma-s ara t-id-yessers. Iqbayliyen ur mḥemmalen ara gar-asen. I widak ass-agi ad sen-nini, neɛya di facal-nwen. Nous sommes fatigués de votre conditionnement à l'échec. Et je vous fais appel dans cette salle. S'il vous plaît, ne le dites plus. Arrêtons. Arrêtons de cultiver ça. Nous sommes bons. Nemḥemmal. Ur d-nesrus ḥedd. Seg wass-a d usawen, ala win ad nessali, ala tin ad nessali. Ad aɣ-isgillen, axaṭer ayɣer ilaq argaz tameṭṭut ad neggal? Ad neggal belli ad nexdem ɣef teqbaylit i d aɣ-irḥan. Ad ǧǧeɣ asawaḍ i Sabrina akked Belɛid. Ma ad d-ini awal, mi tekfa kan, nedhet. Ass-a. Ass-a ggulleɣ jmaɛ liman. Ass-a ggulleɣ jmaɛ liman. Ar d ad qedceɣ. Ar d ad qedceɣ. S wayen umi zemreɣ. S wayen umi zemreɣ. Akken ad tennerni. Akken ad tennerni. Tdukli-nneɣ. Tdukli-nneɣ. S teqbayliyin d yeqbayliyen. S teqbayliyin d yeqbayliyen. N Kanada. N Kanada. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen.